lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita, ket naggapo kanipagayam tayo Agil ti Mountain Province. Ngam sakbay ngayon ta ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo Agil, shout out pay man kani Ma'am Jenny Ferongat, kastamatan kani Sir Derek Gabol. Makablaawan met ni Ma'am Igorotang Hilaw, kastamatan ni YC Off. Shout out kanumet kadagiti taga Santiago, Isabela. Nang nangruna iti pamilya ni Naila kanilander. Makablaawan matlaang dagiti taga Calayan Island, Cagayan. Nang nangruna iti pamilya Balmes. Dainang Merly, Isay, Menji, Melky ken aminan adumdumngag. Kablaaw manipod kanipagayam tayo Adenya Unay ti Damam, Saudi Arabia. Naragsak ngayon kay panagdangdangag kakabsat. Sapay lakuma ta itultuloy ulat ta timang suporta kada kami tapno adupay adrama ti income isagot kada kayo. Bueno papagayam, intay nga rudan sublian abasaan ti surat ni Jill. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ngayon ka ituloy abasaan to'y nanumo asurat ko, idanon kumanpay tinabara apanang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama ngayon kamdangdanggan iti inaldaw. Kastamatan kadagiti padak adumdumngag. Nubilang tamapagasatan met amay drama to'y surat ko, kidawag ngay lingad na kumalatan iti nagan Agil. Idinagsina kami iti imuna ang nakarelasyon ko, imayak dito'y syudad tapno agtrabaho. Agingga ang nagamammo kami kani Franco. Nasingpat ni Franco, iso ang nagkampanteak. Ti amok idi kat agbalin anaragsak ti buklan mi a pamilya. Nang runa kat agpada kami matan nga adda anak na iti imuna ang nakarelasyon mi. Ngem nagbidutak. Tano kasano ti kinasaya at ngayon pakpakita na ididamo, isumat gayam ti kinarukar ti panunot ken ugali na nga isuita ti pagparparikutak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Bakit? Adda ka di ibagam, Franco. Apay no, agresign ka laangan hindi trabaho. Anya, ni, taapay mat ngay apag-resignan nak, lakay. Wan tapno makainana ka man. Kita man, kanayon ka mabambanog. Inton sumangpad ka, asikaswampay man ang nagiti ubing. Franco, masapul nga agtrabaho ak para iti anak ko. Di ka di agdanag, tasya akong ti makaam mo. Saan lang asika no di kat agraman ti anak mo? Kabailak nga ipaya amin ang masapsapul yo, bakit? Amok dayta, ang nakababain matkan ka, Awan rumbeng apagbainam. Ngamin, agasawatan. No kasano ti panagayat ko ken ka? Kastamet ti panagayat ko nga ipay ko iti anak mo, bakit? Franco. Ti kayat ko, dito'y kalaang balay. Asikaswam dagiti ubing. Iti kasta, saan ka amabanog ang mapanagtrabaho iti inaldaw? Sigurado ka, Franco. Uwan ko naklangarudan. Danag mo na aya. Siya akong ti makaamu iti amin ko nakmanen. Ti kayat ko laeng. Aywanam ti bagim. Kastamad na nagiti ubing. Sige, no iso ti kunam, di iso nga rod ti aramida. Ket agyaman ak unay, Franco. Awan na nyaman na, bakit? Manipod ita. Saan mo na pagparikutan pa'y tigastusin nyo nga agina? Siya kon ti makaamu iti amin. Franco? Kasla naragsak ka, bakit? At ka di good news? Masikugat. Agpesaw? Wen, doa bulan ng tiin inawag. Ay na! Oh, ay na, maragsak ka ng unay, bakit? Ang nadam ti bagim, Di ka nagbambanong, Gwan. Kang runahan iti amin. Mangan ka iti nasusustansya amakmakan. Iti kasta, nasalon at tutipas ngay mo nga anak ta. Siyempre
Saanan ang masapul nga ibagam daytan niya? Ngamin, amo kon ti aramita. Palpalagipan ka lang, Mut. Bakit? Agpalusot ka man ako na akon. Ha? Ayun gayam. Di ka rumrumar ha. Dito'y ka lang nagtibalay. Anya, ni, taapay mat. Awanan ti adupay sa ludsod. Basta no anya timbagak. Isot itong palam. Diyak kaya't amapan ka makis-istorya ka dagiti karuba. Agi na nakakit di. Maturog ka no iso. Saan aray takit din mapan makichis-chis Mr. Aramidam? Ha? Sige, sumrega kung ititrabaho. Tipilin ko ha. Di ka rumrumar ko na. Nawatam. Agsarita taman, Franco. Abay, adda ka di parigot. Pudno ka di nagkasar kayo itiim mo na anak karelasyon mo, ha? Ne, asino tinakaamuam iti dayta? Saanan anapatag no asino tinakaamwak? Ti kayat kula ang amaamuan ita, kat no pudno nagkasar kayo kin ni Sylvia. Pudno ka di, ha? Kastoy ngamin, bakit? Sumbat ka! Wen, nagkasar kami kini Sylvia. Di ko nang kanyak. Saan kayo nagkasar? Apay, Franco. Apay, anagulbod ka kanya. Apay. Nabayagan na panahon dayjay. Saan lang adayta? Nabayagan ang nagsina kami. Kan maysa, awanan komunikasyon mi kini Sylvia. Saan aday tati punto? Ha? Uray nabayagan ang nagsina kayo. Kan nabayagan nga awan komunikasyon nyo. Nagulbod ka lang ta kanya. Sorry, bakit? Nagbuti nga klaang mo't amapukaw ka. Iso an aramid ko tinagulbod. Kan nagilimod kan ka. Kati may papan iti anak yo. Ti ko nam ampun nyo ni Cedric. Ha? Putput no nga anak yun ni Cedric. Saan ka di? Uwen. Ulbud ka, Franco! Ulbud ka! Bakit? Dagan na kumapay mo. Pangaasim. Namin anon adaras alinuko nak, Franco. Namin anon adaras anagulbud ka kanyak. Bayat nga taltalo ka kan ka, ha? Inaramid ko lang matdayjay. Kapoy tinalabos a panagayat ko kan ka. Ha? Saan arason day ta, Franco? Tanupod no ngay ayatan nak. Imbagam kumatipod no. Sorry, bakit? Nagbuti nga lang amin. Anya pa'y? Anya pa'y ti kinapod no adi mo imbaga kanyak. Anya pa'y? Ha? Ha? Awanan, bakit? Isu amin ng dayta. Kasano ko maamamati ak? Kasano ko Franco? Jill. Kasano ang mamati ak no idi pa'y laang damo? Kat pasig matan nga inuulbod timbagbagam kanyak. Kasano ko Franco? Apa yan, friend? Ada ka di parikot? Kasla na stress ka Makapa-stress nga rod, friend. Atoy, agmerenda ka pailaang, friend. Atoy ti Diyos. Adamat biskwit dita, no kayat mo? Agyaman ak, friend. Nga madamdaman ton. Tairwar ko man pa'y ti sakit tinakam ko. Apay nga min aya. Nagapa kayo kadimanan kini Franco? Naku namon, friend. Saan lang ang aday ta? Indarom nakpay ti legal nga asawa na. Anya? Ni, taapay mat ngay, friend? Imbagak kanungamin nga ampun ti anak dakin ni Franco. Anya? Ay, day tala unay ti paka-stress kita, friend. Uray ko mamit nupod no asyak tinaggapuan na day ta at chismis. Saan mat tanaggapumat lang ang amis mo iti ama ti ubing? Kayat mo asawan. Imbaga ni Franco nga ampun dalaang ti anak daki ni Sylvia? Husto ka, friend. Ay, una yun ni Franco. Kasta unay ti panangibabain ni Sylvia kanyak ijay barangay hall. Nagsaw, kunammitlan siyak ti akin basol, no apay ang nagsinad akin ni Franco. Kat adda pa'y matim mo na siyak anakadin na ni Franco. Ay, makapa-stress talaga, friend. Ala, husto pa'y lang dayta, friend. Iti kasta saan kaakarkaro ang ma-stress. Agmeryenda tapay man. Tani, mabisinak matan. Ituloy tanto ti agistoryan ton madamdama.
Apay yan lakay. Anya tinapasamak. Apay akas lama kaungungot kamat. Anya ti imbaga ni Daryl kan kaaya. Siyak ti rumbang agdamag iti kastagan ka. Sikat ti mangibaga kanyak. No abay akas jay ti in-text mo iti anak ko. Ni, anya atex na ita, Franco. Di ka man agin didiam mo, sika, Jill. Ha? Kat no in-text mo kin ni Daryl asan ngom umay dito balay. Anya? Ni, saan na pud no da ita, Franco? Ay, di ka nagulbod. Ngamin, ti anak kon amis mo tinangibaga iti dayta. Kat, namati ka mat adagos, kasta ka di? Natural. Anak ko dayjay. Anya? Nagpuskulkit di tirupam Awan utang mo anay pag-anagam. Franco. Pinagyan kayo dito balay ko. Intid ko amin na masapsapulyo. Inawat, inaywanan, kan impatig kayo nga agina. Ngam kastakit din taramitam itanak ko. Saan? Jak inaramid data, Franco. Awan kinapudno amin dagita ngay bagbagam. Ay na, di kan agulbod pa, Jill. Denggan na kumamat, Franco. Iti uray ka anuman. Sa anak nag-text, wano nag-chat kadagiti anak mo. Di kan aglibak ta mga numalawanan ka ba? No talagamit lang ang apod no ti ibagbaga ni Daryl kan ka. Ayabam dito iti anak mo. Ayabam taag sasango tayo. Ipakita na ti ebidensya. Ipakita na ti text wano chat ko kan kwa na. Sana na masapol. Umdasan ti panang ibaga na kanya. Ay saan ang mabalin, Franco? Nasken nga ipakita na kanyak ti ebidensya. Asyak ti nagtaudan day ta a text wano chat. Iso nga ayabam ti anak mo. Ayabam, Franco! Oo, Cedric. Si kamat gayam ti simangpat. Kunaklakit din no ni Dadim. Di ka man naging sisingpot kasta, si ka babae. Ha? Apay nga warwaragawag mo kano amay saak nga ampon, ha? Anya? Ni, awan imbagbagak akasta, Cedric. Ulbog! Kat no yung text mo pa'y gayam ni Daryl. Asaan kami umay dito'y balay ni Daddy? Saan apod no dayta? Oho! Bakbakitan ka nga ulbog. Cedric, denggan na kumamat. Awan pulos in tetex, wano in chachat ko akasta iti kabsat mo. Apay ti kunam, mamatak ken ka. Makaammo ka, Cedric. Parikot mo dayta no di ka mamati kanyak. Basta tinapatag, ibagbagak laang tipod no. Sikat ti makagapaw. No apay anadadahal ti pamilyami. Tapno ibagakan ka. Saan asyak ti makagapo iti agdama a parikot ti pamilyayo ita, Cedric? Huston! Tumalnakan! Ay kat tumal na kamatin Sardengan nakon. Sardengan nakon apagat atapan. Ngamin, awan kinapudno amin dagita nga ipabasol mo kanyak. Anay ko! Apay nga giduron ka ngay! Tita, turumbanggan ka. Bastos ka! Anay ko, apay nga sipat ka ngay. Awanan kay ti bain. Idarum kay ti panang tungpang kanyak. Idarum ka! Anya? Oh, atoy. Kita kan basaham tilinaon dito surat. Ni, anya dayto a papel, Franco. Anya pa'y kumangay? Sumon Anya? Mapan kay di barangay hall tas ang tanak ko. Ha? Inreklamo na ka ni si Drake iti physical injury. Isungat da sumon para king ka. Anya? Siyak pa'y ti inreklamo na. Kat na isumat ti mo na anang iduron kanyak. Oray pa'y. Franco, ti anak mo ti mo na anang iduron kanyak. Wen, ngam adayo abak-bakit ka. Sika kumamutan at inagadjas. Saan mo kumamutan at inutupan di ubing? Ay, una yan. Siyak manan tinakabasol. Naimbag kumamata, no saan ko nga anak tinangaramida mitikas jay. Ngam saan, ta anak ko day jay, Jill. Anak ko, nawatam! Oh, at iti agas mo lakay. Agtumarkan, iti kasta, daras ka nga umimbag. Agyamanak, bakit? Ala maturukan. Iti kasta, makainanakamutan. Uwan, bakit? Mabalin ka di nga prusam ti likod ko. Aging ga makaturog
Ala, agtalikod ka nga ron. Tapro sakti likod mo, lakay. Awan sir-sirbim nga asawa. Franco, Talaga man, awan sir-sirbim. Papakpakan kayo lang kadagitan anak mo. Ha! Awan kid diti babayin mo ah. Pumanaw ka man dito balay ko. anya manen ayat pagkaskas taam. Agpay sumad sana ya. Awan sir-sirbim. Ngamin, awan may tultulong mo. Una yan, nagimbag ka laang ngum kastamanan ti panagsasaom kanyak. Saan ka di pa'y nga umdas ti inaldaw apanangas asikaso kada kayo kada iti ubing, ha? Araramidag mat aming nga obligasyon ko iti unag ti balay, ah. Oho, day talang ti karkarit mo. Ay, talaga ka di nga awanan patag ko kan ka, ha? Agdrama ka man ako na akon. Ha! Di ta ka man langin. Diyos ko, aginggat ka ano ti kastoy atrato ti asawa kanya. Anya launay tinagbasolag. Taapay akastoy ti mapaspasarag. Anya, Diyos ko. Dayjayan ni Franco. At daawag na, iso nga imadayumanan. Dagiti anak namanan siguro, dayjay. Kasta lakit di mata na kanayon. Tunggal at daawag na, umadayo. Dagiti mat anak na, no amuda nga adda kwartana, agsasaruno ti awag na. Ngam no amuda nga agsaksakit, di dapay pagan ano apulos. Husto lang mat asaan mi akabalay dagiti anak na. Taamangan no nakarkaro ang maistresak no adnada amin ditoy. Husto lang mat asadala umay ditoy no bakasyon. Isumit lang ang asukir dagiti anak na. Nagtatangken ti ulo da. Agalas 11 mat gayaman iti aldaw. Tinasayaan, inakit ti agluton. Ang mga noong tanak manen ni Franco, numarik na na amabisin, kat jak pa'y laang nakaluto. Pasensya kan no basta umayak dito'y kat puro problema ti umay ko ibagbagakan ka, friend. Awan anyaman na, friend. Okay laang. What our friends are for ngay, ako nada, no di mo ibaga kanyak ti parikot mo. May mayat kit di iti kasta malaganan matiriknam. Narigat matlaang no imimpanam ti sakit tinakam iti barukong mo. At adda ngamin nga agsakit no kwa. Wan nga rod, friend. Naimbaglaangan nga agpayso ta adda ka apang ibagbaga. No awan ka laang, ay jak amon. Amumot, ginurad akong ti pamilyak gapukin ni Franco. Awanin ti daduma apagkamangak no saan laang asika, friend. Ay, grabe mat ngamin ni Franco. As in, kabailan na kaadadailan iti mismo a pamilyam. Un nga rod, kat ti madi, namati damit iti imbagbaga ni Franco. Kat no nagadunto pa'y asauna may papan iti pamilyak, no kasye adudwa kami. Ibuy-buy na amin nga ipakpakan na. Oh, di iso kumamat ti imbagam kadakwada. Ay nasaanan, friend. Amudak mo ten. Saanan anasken nga i-explain ko pa'y tibagi kadakwada. Mamati ak amaamuandan tumatlaang tipod no, friend. Sa bagay, ang nalabas mo ti asawam. Agasam man ta maibaga na ti kastakang ka. Nga awan sirsirbim. Kanda duma pa nga agkakasakit asao. Ay, one friend. Kaslaawan laang kan kwa na dagiti rigat kan sakripisyok ije balay. Pagtaltalawon na kami pa'y kitdi pabigat kami kanulaong. Ay, una yun. Kat apay ngay nga ibantay mo pay laang tibagim kan kwa na. Di mo pay laang kit di panawan. Napanunot kong dayta, friend. Ngam pampanunutek matlaang dagiti ubing. Sapay babae ti anak ni. Uray kaskasano, jakmet kayat nga awan madakkelan na nga amana. Maawatan ka, friend. Ang panunutam kumamat tibagim
Margie. No siyakla amay sa, uray awanan madakkalanda nga ama, no kastamat ti kinaalas ti ugali na. Ti importante, adatal na ti panunot mo. Agpanunot ka kumaan na imbag, friend. Di ka kumaagbalin a martir. Friend. Panunutom ti masakbayan dagiti anak mo. Ammom, no ita panawan, saan laangan ati kinakumpleto ti pamilya ti napatag. Napatpatag nga amang ti kinaragsak kan kinatalgad mo. Nang runa dagiti anak mo. Dahita kumati imulam iti panunot mo, friend. Aging gaita, may sapay laang abubong ti pagnanaadan mi kani Franco. Ngam kasla kami laangan agka boarding house. Awanan pinakibiyangan. An-anu saklatan ti makinanaad kenkwana, ngamin dito'y ayan ti trabaho. Ken maysa, awan medten papanan mi nga agina. Taarig na katlinak sidak medten ti pamilya gapo kani Franco. Kanayon kulat tamet nga ikarkararag asapay lakuma talawlawagan ti apo tinakullaapan a panunot dagiti kapamilyak ket may katmeten ti gura da kanyak. Aging galangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Jill. Ken ka pagayam, Jill. Pasensyakan ngam panagkunak ket nasaysaya at matlaang no panawa mo ni Franco. Sinaamon, total saan kayo apudpudno nga agasawa, ngamin saan kayo anagkalaysa. Ununaem, ti siguridad ti anak mo. Saan mo nga ibantay ti bagim iti lalaki akas ka ni Franco. Awan matlaang serserbi ti panagdanayo no adda makuna nga emotional abuse. Narigat ti kasta apuro agkakasakit asao ti dangdanggam. Mabalin ngamin a matrauma ka. Saan lang adayta, maapiktaran pa'y kitdi dagiti ubing. Ang amanyangay kat sikamat nga rod ti masaknan, adda amin ken ka apangadang. Alakastan pagayam Jill, kat pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.